Bebe, bebe. Kuwan sa. Gani. We wish you! Merry Christmas! We wish you! Merry Christmas! We wish you! Merry Christmas! Happy, happy! Happy, happy! Tanan! Dahil nagway, inay Kristo, nagapahiyom! May katakuran! Utagbalay! May katakuran! Utagbalay! Tiga-asa mo ni. Kuyawa. We wish you! Merry Christmas! Naghimo mag-iyang kau galing yung tuno. We wish you! Merry Christmas! Mao ni mamasko. Happy, happy! Giusab ang tuno eh. Happy, happy! Merry Christmas! Tanan! Dahil nagway, inay Kristo, nagapahiyom! Okay, pastila names naon sa nagluha-luha ko no si Tisay ug Tisoy ug tanaw sa tong programa dayo. Kuya man tong iya god manghigala kay mula to siya kuan nagtun himo sa iyang kagalingong tono nga kuan we wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. Ang dagway ko ni Kristo nagkatawa. Kaya sa itong tigwa nga, dak sabay nga na to, dahil mo lagi manggi ko anday. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. Gibutang nga kaugalingong tono. Pahalag more or less sa itong tinguga, mahigala, pero naghimo masig ang kaugalingong tono o iyang kaugalingong lyrics ni Store.